Бераллехь вайн дуьне мел доккха хетара, меллаш дӀайоьдуш хетара хан, дуьне къахьло аьлча цуьнах ца кхетара, мотт а ца моьттура цкъа вуро къан. Йовхонах хьоьгуш хан йогӀу шелвелча, жималлин шен хенахь ца бо вай хам, марзо а дӀайолу къаьхьан кад мелча, къанвелча дӀаболу дуьненан чам. Къайлаха хьан болара ас тидам бора, хьан хӀора амала маьӀна а гуш, дуьненан да ву ахь цкъа моттийтора, сол ирсе цхьа а вуй те хета а луш. Зама ахь вада вай мархаш кӀел хьора, дог Ӏеха долуй те хоьцура чу, лаьттах а кхетий со варже дӀагӀора, гул вай ахь юха са кхуллура чу. Хьоьца ас къуьйсур дац, ницкъ бу хьан шорта, ахь къанво хеназа, ахь шел а во. Дуьне а, дахар а хьо хийца гӀерта, къонахойн дегнаш хьоьга къар ма ца ло. ТӀаьхьарчу хенахь со хьох ма ца кхета, яц хьо гӀерта те сан йисна хан, суна-м со башха кхин ваьхна а ца хета, моттало гинарг ду буьйсанна гӀан. Зама, ма хаьа хьо сол тоьлар юйла, кӀеззиг бен ца йисний сан яккха хан, ткъа хьуна хаарий, со кийча вуйла, ца къарлуш дӀакхехьа муьлхха некъ хьан. Суна-м эхь хета хан дели еха, хӀун хаьа йоьхург юй кхечун хан, хийла кӀант ваьхьи ахь дуьненан меха, къонахий чекхбовлахь, сий хир дац хьан.